Kīngi Kamehameha, mihi mai ki a Pōtatau. Te Huihuinga Ariki o Te Moana-nui-a-Kiwa. If our king was alive today, he would be meeting with all of them, for sure. We're excited that FestPac is here this time of year. In fact, when Hawaii bid on the 13th FestPac, they bid specifically having Kamehameha Day as part of their week. Kei konei te makau ariki me te Kīngitanga e whakamana nei i te tikanga motuhake o Hawaii e hāngai ana ki te lei. Mā te makau ariki ngā whakaritenga māna anō e tuku i te korowai o te Kīngitanga ki runga ki te kaupapa nei. Kua tuku he lei ki a ia, māna e whakareia ake ki runga i te pakoko o Kīngi Kamehameha. E aloha e. Koinei tētahi o ngā mahi huhua a te Kīngitanga i Hawaii. I a Kīngi Tūheitia e whai ana kia whakatūngia tētahi kāhui whakakōtahi i ngā iwi o Te Moana-nui-a-Kiwa. Kia kōtuitui anō ēnei o ngā whare, whare ariki kia kotahi i roto i te aroha me te tautoko o te Kīngitanga o te iwi Māori ki ō tātou tini whanaunga, ngā Kanaka Māori, i a rātou e whawhai tonu ana mō rātou mana motuhake. Tēnei mātou e tautoko ana i a rātou me tēnei tūāhuatanga kia whakanuia tō rātou Kīngi, tō tātou Ariki a Kamehameha. Hei tā Te Rangatiki, hei tā Ngira, ko te whakakaha me te whakamana i ngā ariki te matua, kia kaua noho taurekareka ki ngā mana o te Pākehā o ngā whenua o te ao. Nō te rangi tonu nei, whakaae mai ngā ariki katoa kia whakatū he whare wānanga mā rātou. Kātahi anō kua mutu taua hui. Ka whakaae mai ko te ariki o Hāmoa, ko te ariki o Fiji, ko te ariki o tēnei whenua, ā, me ētehi e whakakanohi ana i ō rātou ariki. We know that the Pacific Islands are having challenges with the environment, with islands sinking. If we all get together, our voice would be a lot stronger to support each other. And so actually, um, those of us who were involved in the organization and planning for this event was very hopeful that there would be discussions like that among our leaders so that we can help and support each other and just for Mother Earth, to protect our Mother Earth. Tautoko pau te kaha, ā, me te kī ake o ētehi ko ia te tuākana o tēnei wā, ā, otirā, ka noho hūmārie mātou o te Kīngitanga ki te rongo i a rātou e whakanui ana i a Kīngi Tūheitia me tana kaupapa o te kotahitanga mō te mana motuhake o tēnei Te Moana-nui-ā-Kiwa. Ā, ka tū te hui tuatahi ki Aotearoa hei te tau tū mai nei. Kera Williams atu i Hawaii, ma Aukaha. Ko te reo te take.